Nkhani za Mumtima Zikusakaza. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero ndi la Mulungu la 4 munyengo ya Lenti, ndipo tifuna kuti tisinkhesinkhe mawu a Mulungu amene atithandize kusuntha pa moyo wathu. Mawu athu lero tikuwatenga kuchokera buku la chiwiri la mbiri chapter 36 ndi mea 14 mpaka na 16, 19 mpaka na 23. Pamene Zedekiya anali mfumu ya ku Yuda, atsogoleri onse a ansembe pamodzi ndi anthu onse adachita zosakhulupirika zambirimbiri posata zoyipa za mitundu ina ya anthu. Anayipisa nyumba ya chauta imene chautayo adali atayipatula kuti ikhale yake ku Yerusalemu. Chauta Mulungu wa makolo awo ankawatumira amithenga kawirikawiri chifukwa chakuti ankawamvera chifundo anthu ake ndi malo ake amene iye ankakhala. Koma anthuwo ankapepusabe amithengawo namanyoza mawu a Mulungu, ndipo ankaseka aneneri ake mpaka chauta anakwira anthu ake ndipo panalibenso mankhwala ochirisa. Ankhondo a ku Babuloni adatentha nyumba ya Mulungu nagwetsa linga lonse la Yerusalemu. Adatenthanso nyumba zonse zaufumu nawononga ziwiya zonse za mtengo wapatali. Anthu amene adapulumuka ku lupanga adawatenga ukapolo kupita nawo ku Babuloni, ndipo adasanduka anthu oyitumikira mfumuyo ndi ana ake. Ankachita zimenezo mpaka ufumu wa Persia utakhazikitsidwa kuti zichitikedi zimene zija chauta adalankhula kudzera mwa mneneri Yeremiya, mpaka dzikolo lidakondwa ndi masabata ake opuma. Masiku onse akupasuka kwake ankakhala ngati sabata pa zaka 70. Tsono chaka choyamba cha ufumu wa Sairasi, mfumu ya Persia, chauta adausa mzimu wa Sairasiyo kotero kuti adalengeza ku maiko onse mu ufumu wake mpaka kulemba kumene. Adachita choncho kuti zimene zija chauta adalankhula kudzera mwa Yeremiya zichitikedi. Adati, Cyrus mfumu ya ku Persia akunena kuti chauta Mulungu wakumwamba wandipasa ine maufumu onse a dziko lapansi, ndipo ndilamula kuti ndimmangire nyumba ya ku Yerusalemu ku Yuda. Aliyense mwa inu nonse amene ali munthu wa chauta Mulungu wakeyo akhale naye ndipo apite ku Yerusalemu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri, kalata ya Paulo oyera kwa Efeso chapter 2 ndi mea 4 mpaka na ndime ya 10. Abale, Mulungu ngwa chifundo chachikulukulu, ndipo amatikonda ndi chikondi chachikulu kopambana. Tinali akufa chifukwa cha zolakwa zathu, koma anatipasa moyo pamodzi ndi Khristu. Kukoma mtima kwa Mulungu ndi kumene kudakupulumusani. Popeza kuti mwa Khristu Yesu Mulungu adaukitsa kwa akufa pamodzi naye, natipasa malo aulemu pamodzi naye m'dziko lakumwamba. Adatichitira zimenezi kuti mwa chifundo chake chimene adatichitira mwa Khristu Yesu aonese kwa nthawi zonse za msogolo kuti ndiye okoma mtima kopambana. Munapulumutsidwa ndi kukoma mtima kwa Mulungu pakukhulupirira. Simunapulumuke chifukwa cha zimene inuyo mudachita, koma kupulumuka kwanu ndi mphatso ya Mulungu. Munthu sapulumuka chifukwa cha ntchito zake kuopa kuti angamanyade. Mulungu ndiye adatipanga, adatilenga mwa Khristu Yesu kuti moyo wathu ukhale wogwira ntchito zabwino zimene iye adakonzeratu kuti zichitike. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimu yathu inaliona kuti inu chauta kumbukirani chifundo chanu mudzatipulumutse. Mawu a muthenga wabwino, mthenga monga adalembera Yohane Woyera, Yohane chapter 3 ndi mea 14 mpaka na 21. Pa nthawi imeneyo Yesu adati kwa Nikodemo, monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu muja, momwemonso Mwana wa Munthu ayenera kudzapachikidwa, kuti aliyense okhulupirira akhale nawo moyo osatha mwa iye. Pakuti Mulungu adakonda anthu a pa dziko lonse lapansi kwambiri,
anali naye mwana mmodzi yekha, komabe anampereka kuti aliyense okhulupirira iyeyo asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano osati kuti azasuse anthu koma kuti azawapulumutse. Munthu wokhulupirira mwanayo sasusidwa, koma osakhulupirira wasusidwa kale chifukwa sadakhulupirire mwana mmodzi yekhayo wa Mulungu. Mlandu wake ndu wakuti ngakhale kuwala kudaza pansi pano, anthu adakonda mdima, osati kuwalako chifukwa zochita zawo zidali zoyipa. Aliyense wochita zoyipa amadana ndi kuwala, saonekera poyera kuopa kuti zochita zakezo zingaonekere. Koma wochita zoona amaonekera poyera kuti zochita zake ziziwike kuti wachita chifukwa Mulungu amazifuna. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nkhani za mumtima, abale, nkhani za mumtima. Inuyo mukudziwa kuti anthu tikamakhala timaganizirana zambiri. Mitima mwathu mayendayenda zambiri. Zimenezi ndi nkhani za mumtima. Zimene kawirikawiri sizitulukira panja, simuzinena, simuziyankhula, zimangoyangala mkati mwa mtima wanu. Nkhani za mumtima. Nkhani za mumtima. Kandi pa banja mukamakhala muziziwa kuti inde akazanu mmacheza nawo, inde amunanu mmacheza nawo, koma ali ndi nkhani za mumtima. Ali ndi nkhani za mumtima. Ndikati za nkhani za mumtima ndiye kuti kodi akakuonani amati chani. Zomwe zija zimene Ambuye Yesu anafunsa kuti kodi anthu amati ndine yani. Anthu amati mwana wa munthu ndine ndani. Inde ophunzira aja anayankha, koma zinayankhayo zija ndi zimene anthu amanena. Anena kuti ena amati, ena amati, ena amati. Koma pali zina zimene zinali m'mitima mwa anthumo, zimene sana zinene. Nkhani za mumtima. Nkhani za mumtima. Ananu ali ndi nkhani za mumtima zimene akakuonani zimazungulira mumtima mwawo koma sizitulukayi. Nzotheka kunjako kumakumwetulirani, nzotheka kunjako kukulandirani bwinobwino, koma mumtima, nkhani za mumtima. Anthu akamakhala kandi kuntchito, bwana uziziwa kuti antchito amene ndili nawo pamuzi pano ali ndi nkhani za mumtima za ine. Zimayangalangala mumtima mwawo, koma sanga ndiuze. Akakumana nane ulemu ndiye ndosayamba. Bwana muli bwanji, bwana muli bwanji, bwana muli bwanji. Ifeso tili bwino, zonse pano bwana zili bwino. Koma usaziwa kuti waja ali ndi nkhani za mumtima. Kandi pa parish ngati pano pamakhala akhristu osiyanasiyana, ansembe osiyanasiyana, kandi a brother, kandi a sister. Koma tizidziwa kuti inde pali zimene timaona kuti timauzana, bambo yayi zili mwakuti. Koma akhristu aja aliyense amakhala ndi nkhani za mumtima za iweyo. Amakhala ndi nkhani za mumtima za iweyo. Ngati mokhala pa banja nzotheka kuti nzibambo ukuona ngati zonse zili bwino, koma akazi ako amawinya nawe kuti iwe ndiwe munthu wowumira. Ndipo akakuona kubwera mwana tachionani, ine chimunthu chowumira ngati ichi, iwe muli bwanji papa, tili bwino. Nkhani za mumtima sizitulukayi. Asogoleri timayenera kumadziwa kuti anthu athu ali ndi nkhani za mumtima. Mukamapangisa misonkhano ya ndale, kumapanga pani paja misonkhano, bwana anthu onsewa ali apawa, onsewa ali mbali yanu, zonse zichitika pazi, anthu akukondwa nanu. Koma kumaziwa kuti munthu amakhala ndi nkhani ya mumtima. Mmene akukuonera iwe kodi akukuona mwa mtundu chani. Mawu amene tawerenga aja akukamba za Aisraeli amene Mulungu akuti anakonda. Komano mukayang'ana mawu oyambaja kuti tiyamvese kuchokera pamene tayambira nkhani, tipite ku mawu a Uthenga Wabwino amene akunena kuti Mulungu adakonda dziko lapansi ndiye anatumiza mwana wake. Ndiye akunena kuti mwanayo sanabwere pansi pano kuti azasuse anthu ayi, koma anabwera kuti apulumutse.
sanabwere kuti azampingepinge munthu ayi, koma anabwera kuti apulumutse anthu. Komano mukapita kukafunsa Aisraeli, mukapita kukang'ana mu mtima mwawo mwa Aisraeli, kodi Mulungu amamuona bwanji? Mawu achiwiri achakunena kuti Mulungu ndi wachifundo chachikulu ndipo amatikonda. Akuti kukoma mtima kwa Mulungu anakuonesa pakutipulumutsa. Tsopano funso ndilona kuti ngati Aisraeli amadziwa kuti Mulungu ndi wachifundo, Mulungu ndi wokoma mtima, chifukwa chani kumawu oyamba kuja Mulungu akudandaula kuti anapita kumakapembedza milungu ina? Kodi ngati Mulungu amantenga kuti Mulungu ndi wachifundo, chimene chimapangisa kuti azimusiya ndi chani? Nkhani za mumtima zimakhala zosiyana ndi zimene tikuona kunjaku. Anthufe kunena kwa Ambuye Yesu, nthawi zambiri timakhala ngati manda opakanjeresa amene kunjaku timaoneka kuti zonse zili bwino, koma mkati mwathu tikusunga nkhani za mumtima. Mulungu akunena kuti ine ndine wachifundo, ndiye akuwafotokozera Aisraeli aja kuti akhulupirire kuti iye ndi wachifundo. Akuti poyamba ndinakukondani, ndinakusankhani kuti mukhala anthu anga. Kachiwiri ndinabwera kuzamanga nyumba yanga pakati panu, tempilo ya ku Yerusalemu. Kachitatu ndimakutumizirani aneneri oti abwere azikuyankhulani, azikuwuzani kumene tikufuna kuti tilowere. Komano ngakhale Mulungu anapanga zimenezi, zochita zawo za Aisraeli zimadabwisa. Ndiye akunena kuti mmamana kuti anthu aja athokoze, iwo anapita kukatenga za mitundu ina. Iwowo ndi ansembe yawo anasatira za mitundu ina zolakwika. Akuti adayipisa nyumba ya chauta. Akuti ankanyoza ngakhale Mulungu amene mawu ake ankanyoza. Ankawaseka ngakhale aneneri amene Mulungu amatumiza. Komatu mukawerenga Bible mukamva pamene aneneri ankawerengera Aisraeli mawu a Mulungu, malamulo a Mulungu, mayankho amati chani? Tizachita monga mwanena, Ambuye ifeso timakukondani, Mulungu wathu ndinu nomwe. Akangoti mbuyo ti zipanga iwo zosembana. Chifukwa chani? Nkhani za mumtima ndi zimene munthu zimakupangisa kupanga zina zakezi zomadabwisa nazo anthu. Mwina kuliko mumtima umene kuti Mulungu isakutithandiza, Mulungu amene alibe mphamvu, Mulungu amene sitikumuona, koma sakanatha kumuuza pamaso. Izo zinakukhala nkhani za mumtima zimene zimayenda mumtima mwawo. Mulungu poona mmene iwo akupangira, anafika pokupsya mtima mpaka ndikuigumula nyumba yake ija, mpaka ndikuatengera waja ku kapolo ku Babyloni. Kupsya mtima. Komabe Mulungu anaonza kuti amakonda, kuti ali ndi chifundo, kuti anakumera mtima. Anatumiza mfumu Cyrus ya ku Persia. Upite ukabwezere anthu anga aja ku dziko la kwawo. Upite ukamange tempile yanga Yerusalemu. Kodi akuluakulu ndi Mulungu wa mtundu chani amene angapose apa muchifundo kuti atafinya anthu ake amene anamupseza mtima, lero wapita ndikukatengako ndikuwapezera mfumu yosakhalanso ya Chiyuda iyayi koma ya chikunja yona kuti ikamangireso tempile. Mulungu ndi wachifundo. Koma Aisraeli mwina ali ndi nkhani mumtima ndi Mulunguyo, mwina ali ndi kena kache mumtima mwawo kamene amansungira Mulungu, kamene samuuzayi. Nanga nchifukwa chani sasatira zimene iye akwauza? Nkhani za mumtima ndi zimene amene umakhala naye amayankhula za iwe mkatikati mwa mtima mwake koma sakuuza. Ndi nkhani zimene amene umagwira naye ntchito amayankhula za iwe mkatikati mwa mtima mwake koma sangakuuze. Ndeti unena kuti nkhani za mumtimazi ndi zimene zikuwononga ndipo zikusowesa mtendere. Chifukwa chani? Mumtima mwako mukakhala nkhani ndi munthu wina, zochita zako zimaoneka. Mumtima mwako mukakhala nkhani ndi wina wake, zopanga zako zimaoneka. Ngakhale akakufunsa kuti kodi bwanji wewe, haya palibe vuto, zimaonesa pa nkhope yako, zimaonesa musinya lako, zimaonesa mukunyinyirika kwako, zimaonesa kusafuna kwako kuti mupangire zinthu limodzi. Nkhani za mumtima. Ngati wewe mumtima mwako maana kuti akazako ni munthu wovuta,
akamabwera uko mana kuti akubwera aputo afuna to andivutiseso akabwera olo azikamba nkhani apa zina zake unakuti uyu ndi ovuta chifukwa chani nkhani za mumtima. Ngati unamulembesa kuti mamuna ako ndi owumira ndipo mumtima mwako nkhani makhala yomwe uyu ndi owumira, olo atakha kuti wapanga cha mtundu chani. Nkhani za mumtima zimakukanikisa kuti ulandire ngakhale chikondi chimene chikubwera. Iniyo mutakhala kuti ndi mzimayi amene mamuna ake anamulemba kuti uyuyu ndi osakhulupirika ndipo amuna ndi onama, amuna ndi onthu kuti sungakhulupirire. Olo mamuna koja atabwera nkuzana kuti darling ndimakukondani, olo atakhala kuti wachika mchizungu I love you. Nkhani ya mumtima imanena kuti chani? Akunama. Ndichoncho awa I love you chani. Kuli kwa akunduza ine I love you kenako apita zikamuza so ino kwa I love you naso kwa I love you. Kukanika kuchira ndira chinthu chicha chifukwa nkhani zimene zikuyenda mu mtima mwako. Nkhani za mumtima ndi zachabe. Nkhani za mumtima ndi zimene zimapangisa kuti anthu azingodabwa zikuchitika. Kungodabwa kuti mkazi wako akuoneka kuti ulemu watha, mamuna ako akuoneka ngati sala bada za iwe, anthu ako akukhala ngati angopanga za zimaonekabe. Ukafunsa samakuza kanthu. Chifukwa chani? Nkhani za mumtima. Ndi zimakhala zovuta kuti muzikonze, zimakhala zovuta kuona kuti munene kuti tipanga bwanji. Chifukwa chona kuti siziyankhulidwa, zimangoyangala mumtima. Koma zimaonesa muzimene kuchitika. Ndizija munthu amantengera nzache kubwalo kwa mfumu. Amfumu ndabwera ndi awa. Ndikufuna andiuze kuti ndinalakwira chani. Amakutengera kwa ankoswe ndabwera ndi awa. Ndifuna kuti andifotokozere ndinalakwira chani. Sanga kufunse iwe chifukwa kuzoa kuti sunganene. Koma akuzoa kuti mumtima mwako muli nkhani. Awa samandipasa moni. Ndiye ndifuna andiuze kuti chani chitikira. Iwo ndinaputa pati. Awa saponda pakhomo panga. Ndiye ndifuna andifotokozere ndinalakwira chani. Lero Mulungu akukamba za nkhani za mumtima zimene zimakhala ndi Aisraeli. Amene mwina akamona Mulungu ngakhala manena kuti ndinu Mulungu wathu, ndinu ndani wathu, koma zikuoneka kuti mumtima mwawo akuona ngati Mulungu ndi wowapinga. Nkhani zili mumtima mwawo zina kuti Mulungu amapinga, amasoyesa mtendere, sathandiza, alibe mphamvu. Nchifukwa chake Ambuye Yesu akufuna kunena kuti muuthenga wabwinoja kunena kuti mwana wa munthu sanabwere kuti muzinganiza zimene mumaganizirazo ayi. Mwana wa munthu sanabwere kuti azasuse munthu ayi. Anabwera kuti azathandize anthu apulumuse. Ndi chimozimozi mmene zimapangikira ndi apolisi athu. Iniyo taganizani. Nkhani zimene zimayenda mu mtima mwanu za apolisi ndizoti chani. Mutamuona wa polisi na abwera kwanu. Nkhani itaziyenda mu mtima mwanu. Olataka kuti akubwera namwetulira. Olataka kuti akubwera atanyamula jumbo. Nkhani zimene zinamera mu mtima mwa munthu. Afuna amange ndani, afuna andimange, afuna atani. Nchifukwa chake apolisi athu akumayesesa kuti achifute chimenechi, afute nkhani za mumtima zimenezi, tizizindikira kuti ntchito yawo sikumanga anthu. Ntchito yawo ndi kuthandiza anthu. Nkhani za mumtima ngati simuzifuta zimatha kukuonongerani zinthu. Nkhani za mumtima ngati simuzifuta zimakupangisa kunena kuti kunjaku ngakhale wewe sumaona kuti kunjaku ukupanga zinthu zake zimene zikumadabwisa anthu. Mwinako sumaona kuti wayamba mwano, mwinako sumaona kuti wayamba zosagwirizanika, mwinako sumaona kuti zayamba kupanga iwezo, wayamba kupanga zina zake zimene anthu akutha kuona. Chifukwa umaona ngati kuti chifukwa kuti suna zinene ndi kuti mwina sizi kuchitika wangozisunga mu mtima. Koma nkhani za mumtima. Ndiye lero mawu athu apote Ambuye Yesu akunena kuti iye sanabwere kuti azapange zimene mukuganizirazo kuti azasuse anthu. Nchifukwa chani anthu ambiri amadana ndi Mulungu? Nchifukwa chani anthu ambiri amadana ndi Yesu Khristu? Inuyo tayang'anani kuli anthu amene kupemphera makapemphera kuchalichi. Koma kunyumba kwawo sapemphera. Inuyo muganza kuti pali bwinobwino pamenepo. Kuli anthu amene kuwachulira za Mulungu amaoneka kuti akunyenyerika nazo.
komatu kuchalichi amapita. Kuli anthu amene nyumba mwawo sunga yase wireless kandi radio Maria kandi ndi kuwala FM radio ya za Mulungu akuza kuti sekani zimenezo. Ndi kumafunsa kuna kuti kuli awa Mulungu anayambana naye chani? Kodi awa Mulungu amamuda chani? Kodi awa chifo chani amadana za Mulungu? Achulukire nja chinyamata amene kuauza za Mulungu amaoneka kuti sali nazo comfortable. Kodi Mulungu analakwira chani? Koma chikhalecho mpeza kuti kuchalichi kupita kaya kumabungu akumapita. Sopano zimakaneka kuti uzilongosola kuna kuti munthu uyi amabwera uku koma tamoneni za Mulungu akudana nawo. Sichina nkhani za mumtima. Nkhani za mumtima. Pansi pa mtima pake palibe nkhani zabwino za Mulungu. Amatenga kuti Mulungu ndi umuchosera ufulu, Mulungu ndi umamfinya, Mulungu ndi amene akupanga zinthu zina kuti iyeyo aleke kunjoya. Koma Ambuye Yesu akutisimikizira kuti sanabwere kuti iyeyo azayaluse munthu, sanabwere kuti iyeyo azayimbe munthu mulandu, anabwera kuti ampulumuse munthu. Choncho tikunena kuti tifute nkhani za mumtima zimene tili nazo ifeyo zoyipa za Mulungu, tilowese mu nkhani yabwino. Mukatenga Isaiah 5 ndi 3, Mulungu podabwa ndi chikondi chimene akuwaonesa Aisraeli, akachilekanisa ndi zimene Aisraeli akumpanga, Mulungu akunena kuti awatu ali ndi nkhani za mumtima. Awali ndi nkhani za mumtima. Ndiye mukatengano Isaiah 5 ndi 3 akunena kuti ndiye okondedwa wanga akuti inu amene mmakhala ku Yerusalemu ndi inu amene mmakhala ku Yuda, ndakupembani taweruzani pakati pa ine ndi munda wanga wamphesa. Kodi chilipo chinanso chimene ndayenera kuchichitira munda wanga wamphesawu koma sindinachichite? Mulungu lero watengera anthu ake ku bwalo, ndipo akufuna kuti anthu a mitundu ina, anthu a ku Yuda, anthu a ku Yerusalemu akuti aweruze. Mulungu watengera anthu ake ku bwalo ndipo akufunsa kuna kuti awa andiuze ndinalakwira chani? Awa andiuze ndinalakwira chani? Ndapanga zinthu zambirimbiri ineyo pa moyo wawo, koma zimene akundibwezera chipongwe. Mwina chilipo china chake chimene ine sindikuziwa, andiuze ndinalakwira chani. Inutu lero abale anga amene mukundimvera, mwina Mulungu akukokerani pa bwalo, mwina Mulungu azakukokerani pa bwalo, ndikunena kuti awa andiuze kuti ndinalakwira chani. Inuyo Mulungu anakulakwirani chani? Inu amene Mulungu anakulengani, anakupasani moyo, amakusamalirani siku ndi siku, koma simupemphera. Ndiye ndafuna lero muyankhe funso limeneli, Mulungu anakulakwirani chani? Inuyo Mulungu amakupangirani zabwino zambiri, koma simupeza mpata oti muyamike, kuchalichi simupita. Ndiye ndikuti muyankhe, Mulungu anakulakwirani chani? Wakusungani masana onsewu koma mukamagona kungogona kuti phi osapemphera. Kodi Mulungu anakulakwirani chani? Achinyamata amene anakupasani mphamvu Mulungu, anakupasani nzeru, anakupasani luntha, koma mukukanika ndithu kuti inuyo munyamata wanu muone nzeru zopita kukantamanda Mulungu pa zonse zimene iye wakhala kukupangirani, zonse zimene Mulungu wakhala kukupulumusanimo, mphulupulu zanu zonse, koma zimene mmambwezera inu ndikupafuna kukhala naye kutali. Lero Mulungu afunsa kuti kodi anakulakwirani chani? Ndipo ngakhale munthu kanitengera kwa yankhoso kunena kuti awa andifotokozere ndinalakwira chani, ndi umapitiriza kunena kuti ngati ndinalakwira china chake ndafuna ndipemphe pamaso pano kuti andikhululukire. Ndiye lero ndikukamba m'malo mwa Mulungu abale, ngati pali china chake inu amene achinyamata simpita kuchalichi, inu azibambo amene kumphakati simupita, inu azibambo amene kupemphera kumakuyabwani, inu amene ngakhale nyumba mwanu pikicha ya Ambuye Yesu mulibemo, ngakhale ngali moto mwanu mulibemo olokolona olochani, ndiye ndikufuna kunena pano kuti zikuoneka ngati muli ndi nkhani ndi Mulungu, zikuoneka ngati mumtima mwanu muli nkhani. Ndiye ndikuti chonde ngati Mulungu anakulakwirani mumukhululukire chonde, na ngati Mulungu anakulakwirani mumukhululukire. Iye akufuna kunena kuti anake amene analenga akhale naye pafupi,
anake amene iye amapangira zabwino azipemphera, anake amene iye amachirikiza siku ndi siku na apulumusa azinkonda. Koma inu chikondicho simukumuonesa, mungomuonesa chapamaso, mwina kupita kuchali chimukakamizika kubwerako. Koma kuti mupange mapemphero panokha, mupange ubale olongosoka panokha ndi Mulungu ata, Mulungu akuti kodi anakulakwirani chani? Anakulakwirani chani? Ndipo ine ndikuti ngati anakulakwirani chonde Mulunguyo munkhululukire. Nkhani za mumtima anthu amanyinyirika kuti azulule. Olota afusa kuna kuti inu tandiuzeni chalakwika ndi chani, anthu amanyinyirika kuti azulule. Mwina chifukwa chona kuti amaopa kuti ukhumudwa kwambiri ukazindikira kuti awa mumtima mwawo amandiganizira zotere. Ukhumudwa kwambiri akakusekulira mtima wako kunena kuti inutu ngati mukundiona ine ndikunyinyirika mwakuti, ngati mukundiona ine ndikupanga zakuti, nkhani zake ndi izi. Ndipo nthawi zina amakanika kuti akuuze nkhani za mumtima zija chifukwa chona kuti mwina akuona kuti mwinako wayesesa kuti ubise zimene umapanga iwe zija, asaziziwe asazione, koma mwina mwangoziwo ajaziona, mwina mwamwa iwo ajaziona. Pachifukwa chimenecho nanga simwinako umabisa, safuna kuti akuonese kuti zimabise iwe zija akuziziwa. Ndi nkhani za mumtima anthu amangozisiya momo, tiye tizikhala. Koma nkhani za mumtima ndi zimene zikupangisa kuti mabanja asamakome. Nkhani za mumtima zimene zikupangisa kuti ngakhale ndale zizikhala zonama koposa. Chifukwa lero abwera namwetulira koma simuziwa nkhani li mumtima mwake. Nkhani za mumtima zimene zikupangisa kuti anthu azingozindikira munthu wazipha, azingozindikira wavula zanzake, chifukwa mkati mwa mtima mwake muli nkhani zambiri. Nchifukwa yake ya Khristu timauzana kuti tiyike pasogolo sakramenti la kulapa. Chifukwa timene chema khanga tikuna kuti kukatayira zimene zikanakhala kuti zili mumtima mwako. Chifukwa timene kuti ansembe amene muli nawo maparishi mwanu, amene aja kandi asistere kandi ndani, pitani mukamasukire nkhani zanu za mumtima zija, mupite nazo kumeneko. Chifukwa chona kuti nkhani za mumtima zimata kupha. Anthu ambiri akuzunzana mwachifinyira chifukwa cha nkhani za mumtima. Anthu ambiri zinthu sizikuyenda chifukwa cha nkhani za mumtima. Kuganizirana zimene mwina wina yosamaganiza kuti ndi choncho. Ndipo ndi Mulungu amene lero ndikunena kuti Mulungu tili naye nkhani za mumtima. Zimene mwina iye amangodabwa kunena kuti anthu wasafuna kundimvera, anthu andikakhala akumangodumpha apite kwa Satana. Zachuluka anthu masiku ano kutumikira Satana. Koma kumapita kuchalichi kumakana kuti Ambuye ndimakukondani, ndinonokha Ambuye mpingo umene usiye, ndimakonda Chikhristu changa chikatolika changa. Koma kenako anthu akupita ku sataniki. Kunja kundu kumaoneka ngati kuti ndi anthu olongosoka, koma kumbaliko akupita ku sataniki. Nkhani yake mwina ali ndi nkhani mumtima mwawo ndi Mulungu. Mwina kwa iwo Mulungu ndi osathandiza. Tikungoyenera kukhala anthu amene tikutha kuchepesa nkhani za mumtima mwathu, zimene kawiri zimaononga chimwemwe chimene anthu tikanakhala nacho moyo mwathu. Mulungu ndi wachifundo, koma mwina inu simaona zimenezo. Tengani mwachisanzo mamuna wa mitala, akazi atatu mamuna mmodzi. Kodi mugenza kuti iyeyi kuchalichitwa mapita, kuchalicha mapita, koma mugenza kuti mumtima mwake Mulungu amamuona bwa? Kwa iye mwina mangona ngati kuti Mulungu ndonchosera mtendere chifukwa amulanda akazi ache awiri nawo, ukamuyandikira Mulungu akuzana kuti iye enawo asiyeni mukhale ndi mmodzi yekhayi. Choncho mumtima mwake Mulungu alibe pikicha yabwino, chifukwa chona kuti amatenga ngati kuti ampinga, amuthawisira malaini ake, amusokonezera zinthu. Chimozimozi anthu okhwima koma Mulungu ja aziyenda naye chapatali. Chifukwa azona kuti Mulungu ja andichosera chimwemwe, andichosera chakuti, andigwesera business, andigwesera chakuti. Nkhani za mumtima zimene zimatipangisa anthu fe kuti Mulungu tikamusiye patali paja. Ngakhale ife tikudziwa kuti iye uja ndi Mulungu wathu.